Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Mahkeme Lenur İslâmovnıñ şahsiy qaravulını dört yılğa apske aldı. Edem Kadırov Ukrainada teşkil olunğan qanunsız silâlı teşkilâtta iştirak etüvinde qabaatlandı. Ondan da başqa ekstremist dep tanılğan Lenur İslâmovnıñ şahsiy qaravulı vazifesini becerdi. Matbuat hızmetiniñ malümatına köre, Qırımğa qaytqan soñ o bu işni toqtatmağa imkânı bar edi, amma er kişi bunı yapmadı. 2019 senesi yanvarnıñ 23-nde sıñırcılar ve Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye UFSB hızmetiniñ hadimleri Edem Kadırovnı yaqaladılar ve şu vaqıt oña qarşı cinaiy iş açıldı. Sentâbr 8-i qırımlılar içün müim kündir. Bu künü Qırımnıñ parlamentine saylavlar keçirilecek. Mebuslar böyle qararnı cumhuriyetimizniñ Devlet şurası toplaşuvında çıqardılar. Namzetlerniñ qayd olunuvı iyünniñ 7-sinde başlanacaq. В соответствии с Конституцией Республики Крым, Государственный Совет избирается сроком на 5 лет. Согласно Федеральному закону об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме гражданам Российской Федерации, окончанием срока, на который избираются органы государственной власти субъекта Российской Федерации, является второе воскресенье сентября года, в котором истекает срок полномочий указанных органов или депутатов. Cumhuriyet parlamenti saylavlar keçken soñ Qırımnıñ yolbaşçısı da yañıdan tayinlenecek. Qırmızı qaranfil ya da Красная гвоздика aynı böyle serlevalı aktsiya Aqmescitte keçti. O, Ulu Vatan cenki başlanğan kününe bağışlandı. Sabadan Pamять pokoleniy hayriye fondunıñ göñüllileri soqaqlarda ve Devlet şurasında timsal çiçeklerni darqattılar. Toplanğan paralarğa ise veteranlarğa yardım etilecek. Mevzunı mühbirimiz Safiye Şukurova devam ete. Помогите ветеранам. У нас проходит акция по сбору средств на реабилитацию участников боевых действий. Максим Покатаев student, oquştan boş vaqıtta o volontör olıp çalışa. Bir qaç göñüllilernen beraber şeerlilerge qırmızı qaranfil şekilinde timsalni tevsiye ete. Paralar veteranlar içün maddiy yardım olacaq. Акция у нас в Крыму проходит уже второй год. В прошлом году нам удалось собрать более 100 тысяч рублей вместе с благотворительным фондом «Память поколений». Люди в основном отзываются очень положительно на эту идею, потому что все-таки понимают важность, понимают важность сохранения исторической памяти и заботы вот о тех самых героях, которые для нас подарили эту память. Aqmescit şeeriniñ sakinleri aktsiyada faal sürette iştirak eteler. Ulu Vatan cenkiniñ veteranlarını hatırlaymız ve olarnen ğururlanamız, deyler olar. Доброе дело. Раз доброе дело, это обязательно нужно помогать и нашим старым людям, и нашим ветеранам тем более. Все. Считаю, что любая вот акция, связанная с военными действиями, это всегда трагедия, это всегда слезы. Да, я тоже считаю, что важно поддерживать таких людей, которые отдавали жизни, как бы, чтобы был мир во всем мире. Qırmızı qaranfil bu uruş meydanlarında elâk olğan qaramanlarğa ve şimdi yaşağan veteranlar aqta hatıra timsalidir. Aktsiya yarımadanıñ episi rayonlarında keçe. Bu müim işke akimiyet vekilleri de qoşuldılar. Toplanılğan paralar paalı ilâclar ve tibbiy donatmalar satın alınuvına masraf etilecek. Я очень благодарен волонтерам, которые занимаются этим вопросом, потому что буквально в этом году приезжали с Москвы, с фонда Терешковой, и вручали оборудование на порядка на 4 миллиона рублей. Это и кровати, и дозаторы. Ну, как бы для госпиталя это очень важно. Keçken sene Qırmızı qaranfil aktsiyada 3000 Qırım sakini iştirak etti. Bu yıl iştirakçilerniñ sayısı daa ziyade oldı. Devlet akimiyetiniñ vekilleri de qol tuttılar. Bugün sessiyadan evel episi mebuslar timsal işaretni satın aldılar ve böyle etip ağır hastalarğa yardım elini uzattılar. Мы и занимаемся этой работой активно, и эта акция очень хорошая, важная, нужная. Инициатор ее Терешкова, уважаемый, любимый нами человек. Приглашаю всех коллег поучаствовать в этой акции. И эти деньги идут на благое дело, поэтому не жалейте, если есть возможность. Aktsiya iyünniñ 22-sine qadar devam etecek. Aynı bu kün Ulu Vatan cenki başlanğan edi. Традиции, которые были заложены нашими дедами, отцами, они должны быть сохранены. Мы должны эти традиции передавать нашим детям, внукам. Это вроде бы символично, но сам факт уже приобретения вот этой гвоздики, это уже ты причастен, сопричастен к этому очень важному делу. Veteranlarnıñ reabilitatsiyasına em de evden çıqmayıp yardım etmek mümkün. Память поколения adlı hayriye fondunıñ resmiy saytına kirip para keçire bilesiz. София Шукурова, Виталий Голубев, Millet içün. Yollarnıñ qurucılığı, gaz, suv ve elektrik keçirilüvi, evelleri qanunsız çıqarılğan grajdanlar toplu yaşağan yerlerniñ abadanlaştırıluvı boyunca bu episi sualler Devlet milletlerara komitetiniñ toplaşuvında muzakere etildi. Şeer akimiyetiniñ vekilleri federal maqsadlı obyektler qurucılığı aqta esabat berdiler. Bu mektepler, bala bağçaları ve feldşer-ebanay noqtaları. Aqmescit rayonınıñ köylerindeki infrastruktura inkişafını da muzakere ettiler ve işke aldılar. Водоснабжение Строгановка, первая очередь, Строгановка, вторая очередь, Строгановка, третья очередь. Водоснабжение улиц Кунишли, село Леватки. Водоснабжение массив Ласпи, село Доброе. Водоснабжение э, жилых кварталов Гаспринского, Ана-Или, в селе Урожайное. Водоснабжение поселок Айкован, водоснабжение улиц Тепличная, Полевая, Фонтаны 4. И дороги с твердым покрытием это Белая 5, Анаюрт, Айкован, Молодежная и Родниковая. 24 объекта по Симферопольскому району. Улыбка adlı bala bağçası teftişten keçti. Mektepten evelki müessise 260 balanı sığdıracaq. Bağçasarayda federal maqsadlı programma çerçivesinde qurulğan obyekt ayrı nezaret altında edi. Qurucılıq tap 2018 senesi dekabr ayında yekünlenmek kerek edi. Amma işlerni toqtatıp, leyha-smeta vesiqalarını tüzetmek kerek oldı. Сад полностью готов э, к эксплуатации. В ближайшее время будет э, выдан документ, э, это подтверждающий. И начнется процесс лицензирования в Роспотребнадзоре, аккредитации его как дошкольного учебного заведения. Binada qaravul ve yanğın signalizatsiya bar, muhtariy gaz kotelnâsı da ayırıldı. Eki büyük oyun zonası donatıldı. Balalar içün oñaytlı şaraitler yaratıldı. Пообщались с заведующей, она довольна, у нее претензий нет. Пообщались с администрацией э, района, у них тоже претензий нет. Заказчик наш тоже подтверждает, что объект э, к вводу в эксплуатацию готов. Улыбка bala bağçasınıñ qapuları endi sentâbr ayında açılacaq. 2019 seneniñ soñunda daa 12 bala bağçası özüniñ ilk ziyaretçilerini qarşılaycaq. Дружные ребята adlı bala bağçasında yañı sportiv meydançığı açıldı. Bundan da ğayrı bu yerde futbol ve basketbol oyunları içün donatmalar yerleştirildi. Meydançıqta töşelgen mahsus örtü ise balalarnı yara ve qazalardan qorçalaycaq. Obyektni ağımdaki seneniñ fevral ayında şeer bücetiniñ paralarına qurıp başladılar. Evelden planlaştırılğanı kibi bu iş bütün Rusiye balalar qorçalanuvı kününe yekünlendi. Bala bağçasında şeñ bayram keçirildi. Kenceler öz tecribeleriniñ reberliginde kontsert programmasını azırladılar. Balalar oyun, yır ve diger icat çeşitlerinde öz istidatlarını numayış ettiler. У нас сегодня праздник. Праздник у нас очень, ну, видите, очень веселый, очень э, такой счастливые лица детей. Эта площадка у нас немножечко многострадальная появилась. И я хочу сказать большое спасибо нашему депутатскому корпусу, Наталье Федоровне Маленко, нашему управлению образования за то, что такой праздник сегодня мы подарили детям. Qırımnıñ paytahtı 235 yaşını toldurdı. Aqmescitniñ merkeziy soqaqlarında açıq avada kontsertler, master-klasslar ve sergiler keçirildi. Eñ miqyaslı tedbirlerden biri karnaval yürüşi oldı. Biñden ziyade şeerli masal, mifik ve milliy kostümler kiyip paytahtımıznıñ merkezinde keçtiler. Yubiley qayd olunuvında bizim mühbirlerimiz de iştirak ettiler. Paytahtımıznıñ biñlerce sakini ve musafiri şeer merkezinden keçtiler. Sekiz aylıq Maksim karnavalda ilk sefer iştirak ete. Onıñ ana-babası evlâdı içün balqurt urbasını seçtiler. Жена, правда, за оградкой фотографирует нас, а мы с сыном вот решили пройтись. Посещаем постоянно все мероприятия городские, во всяком случае стараемся всегда это делать. Вот. Ну, вот с сыном первый раз. Küçük Maksim özü bilmeyip bayram timsali oldı. Наши дети – это такие же пчелки, как и мы все в городе Симферополе. Город пользы, город-собиратель, символ города пчела. Первыми у нас идет семья от А до Я. Можно сказать, что это девиз сегодняшнего юбилейного дня города. Kolonnalarda paytahtımıznıñ oyun ve teatral kollektivleri, yüzlerce sportçı ve cumhuriyetteki milliy muhtariyetleriniñ vekilleri keçti. Конечно же, одним из элементов этого шествия, это же будет, конечно же, колонна, представленная национальностями, которые проживают в городе Симферополе. И это знак того, что все мы живем в мире, в дружбе и в согласии. Yervand Acemyan ömür arqadaşınen birlikte ağaç savut yasaylar. O, tereklerniñ çeşitleri aqta er şeyni bile demege mümkün. Krımskiy gretskiy oreх otliçayetsâ ot armânskogo, krımskaya bolее svetlaya. Svetlaya Da, a armânskaya tömnaya. Mına bu meyva savutları, saat ve kiçkene çapçaqlar Qırımda ösken ceviz tereginden yasalğan. Qurutılğan ağaçnıñ tüsü açıq ola. Во время обработки у него выходит йод. Вот в чем вопрос. Поэтому он получается светлее. Я, чтоб угодить людям, даю разные оценки. Qomşu palatkada qırımtatar örneklerinen bezetilgen qutular ve fesler körünip tura. Olarnı balalar öz ellerinen yasadılar. Работа из папье-маше, бумаги, клей, салфетки, также бисероплетение, работа из гипса. Для украшения она предназначена, да. И для сувенира, для декорации можно использовать. Bu sene Şeer künü Halqara bala qorçalanuvı kününe rastkeldi. Gagarin istiraat bağçasında tılsımlı temaşa ötkerildi. Кто хочет? Тогда моя помощница Маргарита всем будет раздавать. Здесь весело, а еще вкусно сыр и молоко. Мне еще нравится, тут все вкусно, прикольное. Вкусная сладкая вата. Bağçada saba saat sekizden başlap qırımtatar qavesi ve tatlılıqlarnıñ qoqusı darqaldı. Кубиты крымско-татарской кухни, восточной кухни у нас плов и шашлык на мангале. Meraqlı kündüz programmasından soñ ise aqşam kontserti başlandı, anda Rusiye estrada yıldızları iştirak ettiler. Adetince, şeer künü parlaq feyyerverknen yekünlendi. Fatime Seydametova, Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Asan Zivadinov, Millet içün. Küreş, qırımtatarlarnıñ milliy sport çeşitidir. Yarımadamızda keçirilgen er bir milliy bayramda o ayrı yer ala. Qırımnıñ küreş meydanlarında bizim mühbirlerimiz de bulundı. Milliy küreşte istegen er bir kişi iştirak ete bile. Setli rayonınıñ Sadovoye köyünde Halqara balalar qorçalaruvnı kününe bağışlanğan milliy küreş boyunca açıq Bütünqırım bala çempionatı keçe. Yarışlardan evel adetince dua oquldı. Euzübillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Turnir endi on bir yıldan berli keçirile. Bu sene o, 3000 iştirakçini topladı. Yaş sportçularnı 30 çeki kategoriyasında böldiler. Teşkilâtçılar qayd etkenlerine köre, medallerniñ bu qadar çoq olğanı Halqara balalar qorçalanuvı kününen bağlı. Дети учатся со всего Крыма, значит, здесь представлены 11 регионов Крыма. Для, для взрослых каждый день праздник. А вот организовать детям праздник, это, на, дети, это наше будущее. Весь мир э, держится на детях. Семья держится на детях. Turnir eñ kiçik iştirakçilerniñ tutuşuvlarından başlandı. Bu 23 kiloğace çeki kategoriyası oldı. Ğaliplerni medaller ve eksklüziv kuboklarnen mukâfatlandılar. Bundan da ğayrı, absolüt çeki kategoriyasında da çempionlar belgilendi. Я приехал с Симферополя. Мне нравится очень куреш. Я постарался, вот, победил. Kezlevde tamam şu kün Birge bir küreşüv klubnıñ kiçik talebelerini içün küreş boyunca Qırım çempionatınıñ ğalibi İlimdar Saidov master-klass keçirdi. Çempion balaçıqlarğa öz usullarını köstere, kenceler küreşçiniñ er bir areketini közeteler. Olar içün bu master-klass öz bilgilerini ve küçlerini arıtmaq fursatıdır. Они очень довольны, они очень давно ждали его. Я им показывал схватки его, видео, и они хотели, как он был. İlimdar balalarğa öz ustalığınıñ sırlarını açtı ve küreş boyunca Qırım çempionınıñ quşağını ketirdi. Onı o keçken sene qazanğan edi. Мне очень было приятно, конечно. Я зашел в зал, я немножко опоздал, и было аплодисменты, как бы. Я не думал, что столько детей соберется. Master-klass ketişatında balalar çempionnıñ mesleatlarını diqqatnen diñlediler. Neticeni çoq beklemege kerek olmadı. Я сегодня выучил прием бедро. Master-klassnıñ er bir iştirakçisi çempionından müim ögütler aldı. Tedbirniñ soñunda umumiy foto çekildi. Böyle master-klasslar öseyatqan nesil içün büyük emiyet taşıy. Elmaz Ablakimova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yaltada yazlıq kurort mevsimi açıldı. Şeer limanınıñ akvatoriyasını Zolotoye koltso Bosporskogo tsarstva adlı regata yahtalarınıñ yelkenleri yarıştırdı. Yarımada sakinleri ve musafirleri içün festival ve fleşmob teşkil etildi. Birinci parus regatasını bizim mühbirimiz de qarşıladı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Fiksirüy, fiksirüy. Ekipajnıñ kapitanı gemini toqtatmağa emir bere. Tekila Sanrayz adlı yahta sailge birinci kelip yete. Şturval başında Anatoliy Koroşkov. Matroslarnıñ vazifesi ise gemini troslarnen bu yerge bağlamaq. Tecribeli yahtsmen ekipajnıñ kapitanı Anatoliy Koroşkov gemini doğru idare etilmesi aqta tarif ete. Nado bıt dostatoçno smışlönım, potomu çto veter, volnı, teçeniye, vsö eto nujno uçitıvat, pogodnıye usloviya dlâ togo, çtobı pobejdat. Yarışta sekiz yahta ve 48 iştirakçi qatnaştı. Start Gelencik şeerinde mayısnıñ 26-sında berilgen edi, soñra Anapa, Keriç ve endi Yaltağa kelip yetti. Большое спасибо Русскому географическому обществу за координацию, организацию этого проекта вообще Золотого кольца Боспорского царства, который по экспертной оценке назван вообще, ну, первым так, проектом такого уровня за всю постсоветскую историю России. Sportçılar keçken yañı turistik marşrut Rusiyeniñ cenübini birleştirecek ve memleketimizde yelken sport çeşitiniñ inkişafı içün yañı siltem berecek. Яхтенная регата стала его сердцем, сердцем фестиваля, который проходит с 18 мая по 13 июня в четырех регионах, в 11 городах, более чем на 100 площадках. Ну а глобальным импульсом для реализации развития, конечно, стало открытие Крымского моста. Turistik bayram em deñizde, em qıtada teşkil etildi. Regatanı yalıdan köz etkenler içün etnografik karnaval, bayram kontserti ve balalar içün yarışlar keçirildi. Один, поехали! Beyaz yelkelerni qarşılağanlar arasında Klavdiya Kurdümova oldı. O, ömür boyu özüni deñizci dep sayğanını ayta. Bu sport çeşitine 20 yılını bağışladı. В юности меня когда-то заразили морем, яхтами. Белая зависть, потому что в мою бытность таких яхт с таким оснащением, это была только мечта. Mütehassıs yahtsmenlernen bir sırada yarışta aveskârlar ve yaqında oğraşıp başlağanlar iştirak ettiler. Yalta basamağında bala yelken mekteplerinden yaş iştirakçiler qoşuldılar. Bu basamaqnıñ ğaliplerini fahriy yarlıqlarnen ve kuboklarnen taqdirlediler. Yahtsmenler barıp yetecek soñki noqta Aqyar şeeri olacaq. Sultaniye Stakayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Qırım meydançıqlarından birinde ağır ayatiy vaziyette bulunğan ve çağına yetmegen balalar arasında ortaqlıq matçı keçti. Ğalebe oğrunda Aqmescit ve Sankt-Peterburg futbol taqımları küreştiler. Turnir endi ekinci keresi ötkerile, yerli komandanıñ idmancısı aytqanına köre, Rusiyeniñ medeniy paytahtından kelgen musafirler yahşı azırlıq seviyesini kösterdiler. Видно, что ребята готовились не один месяц, и физически, и тактически, достойные соперники. Taqımlar ayırılğan vaqıt devamında yutuqsız oyun keçirdiler. Maçtan soñ urulğan penalti neticesinde ğalebeni musafirler elde ettiler. Esap üç-eki oldı. Teşkilâtçılar turnirni Piter meydanında devam etmege planlaştıralar. Очень надеемся, что в рамках наших, наших обменов технологиями, инструментариями и значит, специалистами, которые занимаются вопросами профилактики, очень надеюсь, что такой товарищеский матч состоится и в Санкт-Петербурге. Ну вот, может быть, если не в этом году, то во всяком случае в следующем мы попробуем это сделать точно. Taqdir belgilegen matç Qızıltaş Qırım futbol ligası çempionatınıñ soñki oyunında ğalebe qazandı. 4-1 esabınen Yaltalı İnkomsport taqımı darma-dağın etildi. Bağçasaraylılar Qırım futbolınıñ yüksek divizionında qaldılar. Oyunnıñ birinci daqqalarından başlap Qızıltaşnıñ oyuncıları kerekli vezinini taptılar. Maçnıñ 29-ncı daqqasında esap açıldı. Ekinci taymda bağçasaraylılar üstünliklerini eki kerege arttırdılar ve 6 daqqadan soñ esap 4-1 oldı. Очень была интересная игра с обеих сторон, было много интересных моментов, по самоотдаче вообще нет вопросов. Мы, весь тренерский штаб, очень довольны результатом. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.